man tak cianga gilvahsa a ciah kingkeng dinga kiding phot hinah, tua banga vaihawm i Pasian le patuangte innkuan tungah na sia lua cil bang valh khol liang hang e. Nak nek lo dih kisa. Lungdamna ko masa ngei, Topa minthanna ngah ta hen. Khale nung nipi pen zasan pumpeh sa ang ciah hi lo hiang dei. Hawk lai a pumpet ziau lel lo cih tawh za nung nipi hin tuni bel haizan tawh ciah sawm ta lo dia. I phawk lai a nung nipi bang ni ei ta. Nipi e, nipi ni e. Bang e. Pi e de e. Nupite ni hi ven maw? Nupite in zasan a gawi nop lote pumpeh ziau lel lo lim zaw i ci ci lo ia. Phawk nawn lo maw no phawk. Aina tua zong a lampi khat hin tuni pen hei tak gawi zan ni se. Gawi zan da ciah ni ding hi na, na kigawi, na kisin un la. Hale tuni a zodiac in a nidang a thu i ngetngetsak papaute nupa Fawmte na kipat a thu i ngetngetsak hi na, ZPC pan a i pat hi na i ngetsak pen tuni neite kiangah ang kikhawm thei man lungdam mahmah ei. Topan thupha piaksak hen. A kiangah ten na high five dih ve vua le na len dih uh a geten papaute. Amen. A min Pa Zam Lian Pau maw? A lawmnu Niang hi. Tuni lungdam ko patuangte hong uapa hong kikhawm thei. Lei biak zong khat ve muhna hi nung tun cil lai. Hun nih vei bang te ting pang hi ci hin amah dam lo teng tawh lem lo hi kei leh tua zong a kilunggulh mahmah khat in tuni i muh theih manin lungdam ci tua. I thungetna a gah a mu hiang ei cih tua ken lungdamna ang pulak hiang Topa minthanna ngah ta hen. Tua ciangin ah tua sung pawlpi sungah a damlohna a cih lah hi pha lo hiang damlohna i veve Pa Khai, Pa Thang Deih Khai zong ki-at in ah kikhawm zo nai lo maw taw. Khawm zo lai lo amah tu le a tutna lam ki-at ahih ciangah lem lo e maw? Amah guak dingding sak i cih a lem sam lo ahih ciangah tawmvei in a na ngak hi na thungetna phawk lai ni. Tua ciang i pawlpi sungah zong a nu Nenem zong na sia lua maw taw. Sik innpi khat sung khua vakvak khua nung kal sung koi lai khua hi tam thei lo maw? Sik bek hi cia a kilam innpi hin life insurance vai a khua teng state teng a tuan bang hin kei bang tam tuan nai hi keng ei state. Tua in amah tua zong tuni ang kikhawm thei khualzin a hat mahmah ta hi vaw. Tua in i muh dih haksa maw? Ina pawlpi sungah Topan thupha ang pia ina damlote damna ang pia in khualzinte ang cidam ang tung zel lungdam hang ei. Cih tua lungdamna pulak masa hang ei. Tua ina nasepte zong lawhcing. Tua ciangin ah mawtaw khawng zong a hoih nono i theih loh kal a nei na om maw? Mawtaw hawlte zong lawhcing semsem in ah i pawlpi a piakkhiatna zong kihat semsem. Sawm a khat zong kim tam semsem maw? Tua in mah tua banga hong lamsak Topa minthanna pahtawina ngah masa ta hen. Tua Topa tung khutbetna lungdam kohna khutbetna pei ziahziah khon dih hi. Tuni pen lungdam kohna biakpiakna cih thulu ka guan a, patuangte i a deihna Lai Siangtho zong ka sim sawm mah hi na, a hiang a tang bel kei simsak sawmna pen tawh kizom ci ni. Tua ahih manin ah tunin tua tawh kisai in ah thu khat gen leng cih ka ngaihsut hi a, tua hi kei leh bel khat zong ka na teel khitsa hi in, hih tawh kisai gen ding cih ngaihsutna nei in ah, Lai Siangtho Late 50, nambat 10, tang 15 le tang 23 le Samuel masa lian 2-na a neu 30 cih tua Lai Siangtho mun thum sim leng ut hang ei. Late number 50, tang 15na le tang 23na i muh le sim leng hau thang ei. Haksat hun ciangin kei tungah hong ko un. Note kong honkhia dinga, note kong honkhia dinga, note in kei nong thangsak ding uh hi, a ci hi. 23na, biakpiakna dingin lungdam biakna hong paipih mi in kei hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Hih pen patuangte i a lungdam koh amau thubulphuh Lai Siangtho tangtel zong hi pah hi ci. Tua ciangin ah Samuel nihna Hannah lungdam kohna tawh kisai a, a tang 30na hi in ah, Samuel nihna lian 2 a neu 30na hi. Late dan a tang 30 ci kha zel hang in ah, Samuel masa a lian 2na a neu 30 teng sim khin ni in ah, tua ahih ciangin Israel-te Pasian Topa in thu gen in, nangma innkuan le na behte keima mai-ah sungtumin pusuak tawntung ding hi, ci-in thu ka ciam hi, ci hi. Hih pen Aaron a hopihna kammal a genkikna hi tua ta. Ahi zongin, ahi hangin tu-in Topa in thu gen in, ci lai. Thu Aaron tungah a gen pen Topa in kipsak pan a behlap to a, extension maw, bawl to in ah, tua bang hi nawn lo ding hi. Bang hang hiam cih leh kei hong pahtawite ka pahtawi ding a, kei hong simmawhte ka simmawh ding hi. Aaron bekin pahtawi le pahtawi, siampi Aaron bek pahtawina letkhan sang nawn loin, amah lo a pahtawi khempeuh pahtawina ka sang ding hi, a cihna hi ve tom in ah. Nidang in ah siampi hute hun lai in ah siampi pan kum khat khat vei mawhsutsak a, tua lo eite in mawhsut khuan ngah lo hi. Ei thu ah zong pahtawi khuan om lo hi. Tua hun lai in tua ci mah leh tua in Samuel hun tak ciangin tua bang hi nawn lo ding hi cih a genna hi cih tua Lai Siangtho Samuel masana. Ei na hi teng tawh hun man le zong peuh tel phawk tawntung leng kilawm maw? A yang gen dih manin ah ki-apna nei ni na, tua khit ciangin ah no nuamtakin na tu unla, tuni bel suakta takin kitusak ni. A kawi nuamte zong kawisak ni na, a lusu nuamte zong lususak ni na, a gente zong gengen ding, a ngaite in ngai, lusute lusu ding hi. Inn sungah Pasian thu hanga nuamtaka i om theih dingin a hun a kipia hiang cih tua gen nuam ing ei. Ki-apna nei ni. Topa lungdam ung. Tuni Nipi ni siangtho nuamtak hong zangsak in ah, lungdam kohna pawi zong hong bawlsak in, Topa pawlpi sung zong cina lunate in zong damna ngah in, lungnuam sitnuam takin hun hong patpih in, cidam ludam le lungnuam tak mah in ankuang lui dong hong zawhpih ding na hih man lungdamna kong ko uh hi. Topa Pasian, tunin nangman kithuahpih inla, ka gen ding thu le la khempeuh nangman sathau nilhsak in ci-in, min manpha bel Jesu Khrist ka Pasian a min tawh thu kong ngen hi. Amen. Lungdam e le. Nuamtakin tu hithiat ni na, no tat kei ni na. Thu khat peuh i gen ciangin ah, a genten kitel loin tete i gen ding zah khenga a kim a pam kisawk kha thei ahih manin ah, ka gen khelh a om leh, a kilawm lo om leh hong maisak un cih tua hong thum masa nuam ing ei. Kithum masa leng a a nek nop zaw thei maw gen khelh nangawn. Tua hi ciangah a yang ken thu ka nget a thu ka gen ciang ka gen khelh khem, ka gen khempeuh Topa aw thupha hong piaksak in ci. A hoihte bek hi lo, a hoih lo nangawn Topan thupha hong piaksak la hoih lel ai ve. Kei thunget bel tua sawt veipi a ka ngetnget tua kong gen pan hi. Mi thu ka ngetsak te ken tua dan a ngen e. A dah khempeuh hi lian. A na khempeuh dingin ken a kipai lote nangawn zong thu ngetsak e maw. Na khuam mah lai ve. Tua hi ciangah thu ka gente zong ka gen khelh nangawn zong Topa thupha hong piaksak in cih pen kei i kizawhna hi. Kizawhna a dangte hoih lo ka cihna hi lo maw. Pawlkhatte in bel ka gen a hoihte thupha hong piaksak inla a hoih lote hong paihkhiatsak in ci ken. A hoih lote nangawn zong thupha hong piaksak in a hoihte hong laihsak in a ci nuam dan a thu gen thu ngen hi cih tua maw. Thu khawng thu nget khawng nong ngaihsak uh ciangin ah a bang cia le cih nong tel nading uh cih tua tu bel kitel tasa mang e maw. Kum bangzah khat om in ah i uk kitheihpih ta, i hun zatte zong kitheihpih ta, i duh zong kitheihpih ta maw, i duh loh zong kitheihpih ta ai na. Tua hih leh tua ne, tua ne lo cih khawng kitheihpih ta maw. Ai na. Tua hi ciangah sang siam dingin cih tua hong gen nuam masa ing ei. Biakpiakna nam thum, lungdam koh biakpiakna nam thum nam li bangin om a, kikhen thei a, a om bel tampi tak om. Phatna tawh, phatna tawh biakpiakna cih pen Paikhiatna a lian 15na San Tuipi a kan khit uh ciangin ah phatna tawh biakpiakna hi a, Miriamte lasa in ah khuang tum in lam a, tua pen a bang hun a hiam cih leh a lungdam mahmah khit ciangah a piang khatna hi. Cih tua. A nihna ah neihsa tawh biakpiakna hi a, Piancil a lian 4na ah Kain le Abel in a neihsa uh tawh Pasian biakpiakna na zang a, Kain ah a khawhsa panin ah, mehteh mehgah, vegetable maw, vegetable sung pana a khawhsa panin biakpiakna tawh na pia a, Abel in a khawisa ganhing panin a limci tawh na pia hi ci. Halleluiah. Lamdang e. Hoihtak sim leng maw. Kain a khawhsa veggie mehteh mehgah tawh biakpiakna pia a, Abel in a khawisa ganhing a limci ci tektek hi. Tua ahih manin ah tuni-in ah Pasian adingin i biakpiak veve a limci tawh biakpiakna pen Topa'n deih hi cih i lai-ah kimu hi. A telsiam ding Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Neihsa tawh biakpiakna zong maw, a hi ni luang Topa'n sangte napi a san kibang lo. Sumpi khiat ding zong sawm lai veve, pek nga lai veve a om leh a dang a thak khiat pen i lungsim hi. I lungsim hi. I lawpteh maw, i lung a damteh maw, i lungsim pen a puatham a kilang ahi. I sepna a kilang ahi ve. A kilat kei leh tua lungsim pen a kilat bangbang maw, a sunga bangbang a pua a kilang ahi ve. Tua ahih manin ah tuni-in ah neihsa tawh biakpiakna i piak leh zong a hoih pen. La zong bai ta, kilawm, kilawm, kilawm cih khat om maw ta. Topa a hoih pen tawh kilawm. Bang hiam le? Kilawm, kilawm, kilawm cih dan mah hia. Om ve aw. Sa phot, sa mahmah leng zong a kikhial lo ding khat hi na. Tua ahih ciangin tuni-in ah i gen nop in ah tua kisam hi. Tua ahih ciangin tuni-in sum i khiat leh zong a thak mah Topa hi. I khiatna bel a bung a tuam hi, i piak pen hih lai-ah a dongte lah hi lo, hih lah hi lo. I piak taktak vana Pa cih i theih nak leh maw, i lungdam hi. Ahi hang a ZPC cih khong i ngaihsut leh i ci thei. Pawlpi min, pawlpi khawng i et leh hi ci thei. A yang i piak pen a bel bangin ah a khawisa ganhing lak panin ah a limci pen, a limci tawh Topa bia hi kici ahih manin ah biakpiakna nihna pen neihsa tawh biakpiakna hi a, tua pen tuni-in ah a limci a siangtho lungsim nakpi tawh biakna hi. A thumna mawhmaina hangin biakpiakna hi a, den a i gen hi pah hi. Samuel, ei lo, siampi masate Paikhiat khitnate ah i et tak ciangin ah mawhmai nadingin ah kum khatin khatvei ta siampipa in ah mipite tangin thumsak a, gango in tua a thumsak ciang mawhmai theihna mipi in ngah bek ahi ve. Na sia luai. Khutbetna tawh muak dia le, hi naupangte na sia sa ngei ken. Pai ciang na nek mah tawh bang tawh maw. Ei pai cianga i nek lai a koih zaw ve amau. Nek lai tawh pai ziahziah e. Na sia e. Lungdam e. Topa i tanote thupha hong piaksak hen o. Halleluiah. Tua ahih manin ah Lai Siangtho ah biakpiakna i cih mawhmaisakna biakpiakna a om ahih manin nidangin ah tua pen kum khatin bangzah vei ta? He? Kum khat bangzah ta? Pa Tung man pen e. Khutbetna tawh lungdam pia ziahziah ni. Khatvei ci lian ve. Pa Tung lungdamna lak ziahziah ding ni khutbetna tawh. Khatvei. Tulai zong maw, Khristian hon khat a kici den kum khat a khatvei maw, a mawhmai ni dia biakpiakna a pia om lai ve. A hiang ei tua hi lo. Tanglai in ah kum khat a khatvei biakpiakna, mawhmaisakna biakpiakna nei hi. Hebru a lian 9 neu 22na i et tak ciangin ah Topa sisan in eite mawhna hong maisak hi. Tua sisan lo tawh mawhmaisakna om lo hi a cih pen tua hi in ah, tua pen tun kizang nawn lo cih tua a tawpin gen ni. A lina thupha ngah nading biakpiakna khat om leuleu a, Piancil lian 14na ah Abraham in ah galzo a ciah tak ciangin kumpi Melkhizedek, siampi Melkhizedek ahi in ah na dawn a, a dawn ciang Abraham lungdam mahmah ahih manin ah Abraham in siampi Melkhizedek tungah ka sawma khat kong pia ding hi ci-in lungdam piakkhiatna, thupha ngahna piakkhiatna, biakpiakna khat na pan hi. Tua ahih manin ah sawma khat pen thukham a om ma pek a om ahih manin ah pawlkhatte in sawma khat pen thukham hi, Israel mite ahi, tuhun hi nawn lo hi a ci om in hi lo hi. Tua in ah Abraham in na pia khin hi. Tua panin ah Abraham in thupha ngah takpi a, tu dong pen Abraham suan le khak ci-in ah kigen a, Isaac piang nai lo hi tua in ah. Tua ahih manin ah tuni-in ah a lina tua hi. A ngana tun i lungdam koh biakpiakna hi mawk ahi ve. Kha le lungdam koh theih nadingin bang kisam hiam cih leh khatna ah i nget loh thupha i ngahte zong kilungdam ahi ve. I nget loh thupha. Nget a kul lo a thupha pawlkhat in ngah maw? Bangte a nget kul lo a thupha i cih? Pawlkhatte nya te ting pang hi lo hia? America ka tun nading khatvei zong ken thu ngen keng ci e. A takpi maw, a takpi lo bel Pasian thei inteh. Aina, zuau khawng i gen le bel. Zuau gen maw? Ei le Pasian in thei la le. I gen la. Zuau gen. Pawlkhat ka America tun zawh te kei a tung nuam hi peuhmah lo ci-in ciah lel ve ci leng la heh dia maw? Aina, ciah lel ve ci leng la heh ding. A tung nuam lo, a kuan ban, a kuan hong khia, vanleng tawh hong tena, a kuan hong pua mawk hiam? Vanleng let man nang na lei hia, visa na lak hia, lai na lak hia, nang a vanleng tung mahmah nang a kah hia? Hong kikai le peuhmah a ut hi ve. Tua hi ciang thuman gen lel dia ken a ci nuam e, tuate pawl pawlkhat bang maw? Ahi zongin ah ci photphot ahih manin ah i nget loh a i ngah hon khat om a, i lungdam veve hi. A nihna, i deih nget thupha om hi ci kai ve. Deih i nget thupha. Min zong thupha ngah, en zong thupha ngah nuam tek, i deih kingen ahi ve. Tu laitak deih a ngen tam mahmah dih. Inn bang a nei le, a nei lote zong khat nei nuam limlim, a nei beh nuam um lai. Tua pen phamawh. I deih nget pen mawhna hi lo. Ahi zongin ah, a thupi ah i nget loh thupha i ngah pen i lungdamna om hi. I deih nget thupha i ngah zong i lungdamna om hi. Ahi zongin a tawpna ah haksatna i tuak ciangah i ngah thupha pen lungdamna lian hi ci a gen nuam hi ngei. Tua in lungdamna lian penpen hi. Haksa mahmah a maw, na ngah thupha tua in na lungdamsak pen ahi. Baih ciak ahi hi pen, a baih no a i ngah pen a baih no mah kizang thei lel e. Food stamp 1000 ngah in ah, tua tawh Walmart ah zi i pai pen i kuih teh nuam e. A man a beite bei baih sih kici hi. Ahi hanga haksa taka i ngah, i thalawh, i sum tawh van lei-a 500 na paih leh, kumpi huhna food stamp tawh lei-a 500 na paih pen, na cih kibang lo ding. Kibang peuhmah. Tua ahih ciangah tuni-in ah Topa in a mite pen bang tawh lungdamna hong pia nuam hiam cih leh, haksatna a tuah pen amah tawh kinai nadinga a tuahsak zong hi thei ahih manin ah, tuni-in haksatna khempeuh Pasian phal loh hi kici thei tuan lo. Pasian phal hi cih zong a kici thei thu om ahi ve. Tua ahih ciangah hih lai-ah Samuel a pian nadingin ah, Samuel pen kamsangte lakah a hampha mahmah khat hi. Bangzah hampha hiam cih leh kamsang hi lai, thuciamta hi lai, thu khen lai, na khempeuh thei maw, kumpi za zong ngah hi. Tua lai-in ah tua a pian theih nadinga a pa Elkanah in ah zi nih nei a, khat pen Peninnah, ei pau in ah maw, Peninnah ci mai ni, hi a, a khat pen Hannah hi a, Hannah in ta nei lo hi. Ta a neih loh cianga a ta nei a zi khat zawm maw, Peninnah in simmawh ahi ve. Nang mi numei cing ci a simmawh tak cianga Hannah in na sa lua ahih cianga thu ngen, biakpiakna pia, Eli kiangah pai. A ot pia zong awng ngam lo a, deihtaka thu ngen a, a om, a om, a muk, a phunphun tak cianga Eli in, siampi Eli in bang ci lai hiam cih leh, Hannah aw, zu kham na hiam, na muk phunphun hi, bang hih na hiam, ci-a a dot tak cianga amah in, hi lo hi, ka lungsim, ka lungkham lua ahih manin ah, ka lungkham luat mana ka lungsim takpi tawh Pasian kiangah thu a ngen hing, a cih ciangin tua zah donga amah a kipia hi. Tua tak cianga Pasian in dawng ci ni. Pasian in a dawn ciangin, ta nei ding hi teh, Hannah aw, lungkham kei in. Na ngetna, na lungkhamna, nong thumna pen kong za a, tu-a kipanin ta khat, ta na nei ding hi, cih Topa'n kamciamna pia hi. Tua manin tuni-in i haksatna khempeuh maw, Pasian tawh i kinaina ahih nadingin Topa'n deih hi. Tua Topa'n minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Haksa takpi a na i sep khawng maw, manpha mahmah dia Topa'n a deih. A baih khempeuh i ut leh cikmah a leitungah i ciah baih ngei lo ding. Nungzuite, mi minthangte maw, na a haksa, a sep tak a, a gualzawh ciah a lungdam hi. Gengen zel ing, no am nam mu diam a thei khang i gen zak mun le lang maisak un la. Zi khawng zong maw, Zi cihte hi lamen kei ding e. Pasal lamen e. Zi khawng zong haksa takpi a na ngah hi leh maw, dawm mahmah ding na hi ve. Aina, zi zon khawng haksa a sa ngaungaute zi na hih khak leh zong na hampha e. Laih nawn lo ding cihna hi. Aina, baih a si ziaute le maw, laih laih ding e. Tua ciangah khangluite paunak a bang hiam cih leh, sumkuang mi pet bang ding cih leh. Ka gennopna ah gal mi khat pen in hak e lo, minthanna maw, tua hi kei leh lawhcinna maw a ngah theih nadinga haksatna phul lo a minthanna le lawhcinna om ngei lo ahi ve. Mi minthang i cih khawng maw, ngaihsun lehang maw, a lawh ziau hi lo. Tua a minthan nadingah bangzah a hanciam, bangzah a Kawlten sonsa ci-in ah haksatna tuak cih pen en theihpih lo hi. PhD ngah khawngte, doctor hampha tak ei i cih pen baih mahmah hi. Ahi hang amau tua tun nading haksa mahmah hi. Bangzah thuak, sang bangzah, kum bangzah kah maw, ngaihsun vo. Lai khat en lungdam i kohkoh bang hiam cih leh, i tate high school a man lungdam i kohkoh lawm ciangin ei pau hi khol ken lawm cih zong, Lusei pau i kawm hi na, lawm bel ci nawn kei ni na, lungdam ko ci ni na. Hih lamah high school pen tan 12 ahi ve. Kindergarten tawh hi leh 13. A mu thute simsak kei le. Tua kum 13 a sin cianga tua certificate a ngah hi. Tua certificate ngah hi. Tua hi cianga tua certificate a ngah ziau high school a manna pen kum 13 sung sang a kah ciang a ngah hi. Tua hi cianga tunin ei zong Khristian nuntakna ah haksa tampi a i phul a om leh na nawk zawh leh na lungdamna lian dinga mi thupi a kisuak thei ding hi pan hi. Hannah in ah ta nei lo ahih manin ta a neih nadinga thu nakpi tak ngen a khitui luanga a om tak ciangin ah Pasian in dawngin ta na nei ding hi, mulkiatna na zang kei ding hi ci-in, tua tak ciang amah zong ta ang nei pah ci-in hong suah ciangah lungdam lua, Topa nang a ding hong pia ning, hih pen nang mizat hi hen ci-in ah Samuel hong puak pah a, Samuel hong piangkhia in a lungdam a, Samuel pen a nu tawh nawi a kitepsak nawn lo a teiteh ci ni. Nawi a khenteh. Kum bangzah hi ding a, pawlkhatte in kum 3 hi ding hi a ci a maw. A kikhan manna, a sakzeisian a kibawlna pawlkhatte in kum 5 hi ding hi a ci. Tua pana Eli a ap ngiat hi. Eli a ap hi. Eli, siampi Eli khiak koih in a, siampi Eli tawh hong khangkhawm in tua tak ciangin Samuel pen ei hi leh i tate kum 3 khawng kum 5 khawng a bel a diang thei pan ci leng maw. Pasian it taktak kei le tua tawh kikhen a ta neih ta khat bek a neih cil thungetna tawh a ngah pen tua bangah ap ngam hi mawk ei. Tua ahih manin tua hangin ah Eli a lungdam lua ahih manin Topa aw ci e. Topa la phuah a, Topa in hopih in ah kei hong pah nidang in ah tanglai in ah pahtawina pen siampite tungtawn bekin kingah a, tunin nang tungtawna zong pahtawi na hih manin ken zong nang kong pahtawi ding ci ahih manin ah Samuel piangin Samuel pen mi manpha suakin, kamsang suakin, thukhen suakin, a hingtangin vanah kilalai. Samuel in mi sihna thuak het lo ei. Lai Siangtho sungah sihna thuak lo kua hiam cih leh Enok le Samuel bek hi. Tua ahih manin tunin eite maw, lungdam kohtak i cih pen, haksatna i tuahte lungdam i koh pen biakpiakna in Topa in hong san nak leh tua in a manpha penpen biakpiakna hi a, a manpha penpen lungdam kohna hi. Neu ngaihsut ding hi nawn lo hi cih tua hong gen ka hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin ah tunin ute naute ka gen nop in ah eite zong khat veivei ciang pawlkhat in Khristian in ah haksatna tuak lo ding, dam ding, dam zo, Dah hau ding hau zo cih pen i kihanthotna ahi ve. A taktakin maw, hau ding hau zo cih pen sep kul hi Lai Siangtho sungah zong. Vana leng vasaten zong, khial pah. Bang ai ta vana la kiphuak e. Vana leng vasate zong mawk sih lo ci hia. Lai Siangtho sungah zong ci e. Vana leng vasaten zong bem an khol loin ahi hangin puk si lo hi ci. Lai Siangtho in singtunga a ihmumu vasate ci lo hi ve. Maw, a leng an a zong vasate mawk si lo ci. Tua hi ciangah tunin thu-um mite pen na hoihtak sem. Haksatna i thuak le zong phul ding. I lawhcin kei le zong thu ngen ding. Topan sem thei hi ci maw la. Aina. Topan sem thei hi ci. Bangzah sem thei den a cihna, damsakna bang Lai Siangtho Luka sungah, Mate sungah zong om hi dang, ta khum ciangin ah bang mu ka hiam cih leh, Nipi ni-in Topa Jesu in cidamsak in ah, laithei le Farisai mite te in ah, laihilh mite in ah, thukham zui mite in ah, Nipi ni a ci na damsak pen Sabbath ni, Sabbath ci ni ei, Nipi ni cihte Sunday hi lo maw, Sabbath ni a ci na damsak pen Mosi thukham tawh kituak lo hi ci a mawhsak ciangin, tua hi leh no ni Sabbath ni in ah guam sungah a kia om leh na gan note uh kia leh na tawm ding uh hiam cih ciang tawm mah lo dia ci-in tua dan a na kiopih. Tua ahih manin a tuni-in ah i Sabbath pen thupha bawlna, i Sabbath-te pen nasepna, nasem ci-in ah hih biakpiakna, i Sunday biakpiaknate nasem ding a ci kai kei a, nasem ding, ngimna nei ding, lai sim deuh sim ding, sum zong ten zong ding, ahi zongin i lawhcinna tak dingte pen haksatna i tuah, haksatna i tuah khit ciangah lawhcinna kingah pan a, tua haksatna khit ciang lungdamna lianzaw hi cih tua Hannah in la na phuak hi. Tua ahih manin ah hih lai-ah Samuel sungah, Samuel a pian ciang bangzah a lungdam ding hiam cih leh, aman cing hi ci a kicem, nau nei nawn lo khin hi ci a kitatmat khit, mi khempeuh mi cingnu ci a kiciapteh khit zawh nungah tang neih ciang a lungdam mahmah a, lungdam koh biakpiakna a piak pen Topa in sansakin tua ni pan pahtawi lai a, ta bangzah, tanu nih le tapa nih, tanu thum le tapa nih nei beh lai hi kici liang ahi ve. Lai Siangtho sungah. Tua ahih manin ah tuni-in ei pen lungdam koh biakpiakna i piak ciangin i ngah loh ding nangawn Topa in hong piak beh lai hi ei. Topa in minthanna ngah ta hen. Piak beh lai ve. Miphak sawmte Topa in damsak in, Samaria mi in lungdam ko in, Topa Jesu in bang ci ta, a dang kuate e ci maw? A khawlna, a dang kuate e ci. Khawl lo. Ahi hanga hih Samaria mi in kei hi a lungdam ko a bang, Israel mi ahi lo hih, Gentile mi ci ni, Gentile mi in lungdam ko a dang kuate e cih tawh Topa khawl lo. Nang na dam siang hi ci lai. Lungdam a koh cianga amah pen siampite kiang kilak dingin, miphakte siampite kiang kilak dingin, siampite in phalna a ngah ciangin ah, approve cianga, permit a piak ciang mipi lak a lut thei, khuasung a lut thei bek ahi ve nidanga. Khuanawl a kipai, kikoih ei cianga maw. Tua lo a, kei siampi letmat phalna om lo a, mi lak a hong pai leh a kiman ding ahi ve. Tua hi cianga no, na dam uh ciang siampipa kiang na pai uh a cih pahpah maw. Ahi zongin aman lamkal pana siampipa kiang a pai mah a, Topa Jesu kiang lungdam a koh ciangin Topa Jesu in a dang kuate cih tawh khawl lo. Nang pen a dang a pai kul nawn lo, na dam siang ta hi, ciah in. Ei hi le ciah in a cih pen lamdang sa mahmah ding e. Amau a dia lamdang mah, en lamdang sa lo. Amau a dia lamdang mahmah hi ve. Bang hang hiam cih leh, kilah kul lo a kei ciahkhuan ngah kheukheu. Letmat kul lo a ciahkhuan ngah cih pen a lungdam mahmah hi. Tua ahih manin ah kilah kul nawn lo a, siampi dang kisam nawn lo a, aman hamphatna nihna a ngah hi. Tua hi ciangin tunin lungdam koh biakpiakna pen Topan deih hi cih pen i tel mahmah ding le tua ni, tuni-in ah ka gen nop in ah Topa in ah kei hong pahtawite ken zong ka pahtawi ding hi ci. Topa pahtawi theih i ut leh Pasian hong piak thuphate sima khat veivei lungdam koh biakpiakna i neih theih zel pen thupi hi cih a kigen hi hang. I genna khempeuh Topan a za ngai khempeuh ding thupha hong piaksak ta hen. Lungdam le chairman pa hun a pia kik suak ni.